Welcome to the leading site news. Kardom, pini neli The Leading Site News abirta kethan ponji abang neli Sami Semlin Derapi. Aphrangsi The Leading Site News nangkelangdun do-an abangphu abangphi aphan sita kardom nangpi-iklo, kardom. Puthot birta arjupon sinang. Langkhang Forest Sub-Beat lapen Angjokpani Police Station dokok aphi ta kanghu athengpi kepon arni arni. Lakha 17 Socheng Dhenta MAC constituency angkang Parkup Pahar Forest Range kaparlo Langkhang Forest Sub-Beat lapen Angjokpani Police Station dokok aphi ta thengpi kanghu atum arnivangsi thengpi kejor chimit mepin. Karbi Anglong athengpi kanghu pajeng toi loklok ajok, ajo lote mek anta jangdun thekthe pusi kanghu athengpi keponver atovar adung kedo atum pherangke atum aphan birta nangpale. Kanghu keponver adim aklong an palesi kanghu athengpi abui adim along kethek damlonglo lapen camera pen harchi tame nep damlonglo. Harchi kenep damlong adim lake Angjokpani Police Station lapen Langkhang Forest Sub-Beat adunghet kedo Nagaon District Biju Valley pu arong along lapen East Karbi Anglong a-district a-border arai. Jasemet hadak arat atum pen sitame Angjokpani Police Station dokok aphi ta thengpi panghulong arat ke OC Prafulla Pegu sitame ale cho-endunbom pusi akoipi. Lasi lahai athengpi kanghu kekhangthipji aphan East Karbi Anglong SP Sanjeev Saikia lapen Parkup Pahar Forest Range along a-CF atum sitame kelang charidunvek nangji akenangsot theta. Isi manghu meme lapen munthi dam meme alamthe Angjokpani OC Prafulla Pegu ke thengpi kanghu asai ke ingkirthipji lapen thengpi panghulongle pu ningjedet aphi ta non apor ke abe klangroklo. Tangte ladak komatsi kechokche adai dolo. Lapen Angjokpani Police Station along pen ke transfer angdeng tame bangso OC Prafulla Pegu aphan nanglelo. Sita pi apot transfer kedam nangji aron dodet aphi ta pi apot damdedet. Ladak kedo pen pini ale kelong do-o apotsi transfer dam ingtungtedet ma puta matha dam meme. Karbi Anglong Autonomous Council Forest EM mate KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang anparta Forest Board Chairman dokok aphi ta Karbi Anglong aingnam thengpi kanghu ke lam kimi kalilo. Bonta kopi apot jakong kedo atum langphrong ma puta cheroktok arat atum ningjepon. Lapen Team Karbi Anglong atum pi matha ponji lapen ko-an bangso aphuthak ardi piponji lake aporsi thanpon. Joyson Terang Daily Report, The Leading Site News. আচ্ছা, প্ৰথমত আপোনাৰ নামটো কৈ দিয়ক। আব্দুৰ ৰহমান। আব্দুৰ ৰহমান। এইটো জাগাটো কি? বিজু ভেলী কলনী। এইটো প্লেন ডিষ্ট্ৰিক্ট পৰে নে কাৰ্বি আংলং? Plain district. Plain district পৰে ন? আমি এইটো যোনটো কাঠৰ পাইছিলে, এইটো কাঠৰটো কাৰ হয়? আপোনাৰ? কাঠৰটো কাৰ্বি আংলং মাল, এইবিলাক প্লেইনছতো এইবিলাক মাল নাপায়। নহয়, এইটো কাঠৰ মালিকটো কোন? আপুনি? কাঠৰ মালিকটো মই নাজানো কোন। নাজানো ন? মই নাজানো। কাঠৰটো ক'ত পৰা আনিছে? এইটো কাৰ্বি আংলঙৰ কাঠ হ'ব। প্লেইনছততো এইবিলাক কাঠ নাপায়। তেনেহ'লে এইটো কাঠৰটো ইয়াত লৈ আনিবলৈ কাৰণে ইয়াতে পুলিচ ষ্টেচন আছে, আমাৰ ফৰেষ্ট অফিচ আছে, সিহঁতৰ আছে পৰা এনেকা ইয়াত লৈ কেনেকা আহিব পাৰিছে? সেইটো পুলিচৰ লগত মিলাই আনিছে সিহঁতে। কাৰ্বি আংলং পুলিচৰ লগত মিলিব লাগিব। নিমিলিলে কেনেকৈ আনিব? নিমিলিলে পুলিচে ধৰিবই ৰাস্তাত। থানাটো কি পৰে ইয়াত? থানাটো কাৰ্বি আংলঙতো লাংখাং থানা আছে, আমাৰতো চামগুৰি থানা পৰে। আংজকপানী? আমাৰ প্লেইনছৰ চামগুৰি থানা পৰে। আংজকপানীৰ থানাৰ OCৰ নাম জানে নেকি? নাম নাজানো মই। নাম নাজানে? নাম নাজানো। প্ৰফুল্ল পেগু নাম আছে ন? এই পুলিচৰ কাৰণে এক ট্ৰিপৰ কিমান দিব লাগে আছিল? সেইটো মই নাজানো, সেইটো যোনে বেপাৰ কৰে সিহে জানিব। হয় নেকি? ইয়াতে কাঠৰ এইটো পৰা নে আকৌ আছে নেকি কাঠৰ? চলিয়ে থাকে, এইবিলাক চলিয়ে আছে। সপ্তাহত কিমানটা গাড়ী যায়? সেইবিলাকতো হিচাপ নকৰোঁ না মই। হয় নেকি? গম পাওঁ যে মোৰ ঘৰত তিনিআলিতে ওচৰতে ঘৰ, গাড়ী আহি আছে, গৈ আছে, লোড হৈ আছে, ৰাতি কেতিয়াবা টোপনি ভাঙি যায় কেতিয়াবা। হয় নেকি? কাঠৰ আৱাজত। আৰু এইটো কাঠৰ বিষয়ে আপুনি কি ক'ব? আৰু বন্ধ কৰিব লাগে নে এনেকা? বন্ধ কৰিব লাগে, মোৰ হিচাপত বন্ধ কৰিব লাগে। গোটেই পাহাৰ এনেই নষ্ট, ধ্বংস কৰি দিলে চব। এইটো আপুনি কি ক'ব বিচাৰিছে যে আগতে আমি 300 টকাত কাঠ কিনিব পাৰোঁ, আজিকালি 1000 টকাতো কাঠ কিনিবলৈ নাপাওঁ। হয়। তেনেহ'লে এইটো আমাৰ OCৰ কাৰণে আপুনি কি ক'বলৈ বিচাৰিছে? OC হিচাপত OCয়ে এইটো ভুল কৰি আছে, OCয়ে তেখেতে। তেখেতে এজন আইনৰ মানুহ হৈ। আপোনাৰ জনা মতে সেইটো কেই বছৰ হৈছে এইটো কাঠৰ কাম কৰি? সেইটো কেইবা বছৰ পৰা চলি আছে, সেইটো হিচাপ নাই আৰু, কেইবা বছৰ চলি আছে। হয়, হৈছে। আগতে CO চলিছিলে। তাৰপিছত এতিয়াতো CO নাই, এতিয়া 2 নম্বৰ এইবিলাক ডাইৰেক্ট। আৰু এইটো ফৰেষ্টৰ কাৰণেও দিবলৈ কিমান দিয়ে? সেইটোতো সিহঁতে বুজিব, সেইটো মই বুজি, কিমান দিয়ে, কাক দিয়ে, কিমান পইচা দিয়ে, কাক পইচা দিয়ে, সেইবিলাকতো মই নাজানো, কাৰণ মইতো এইবিলাক বিষয়ে কাম নকৰোঁৱেই। এইবিলাক বিষয়ে মোৰ অৱগতও নাই। কিন্তু মই এইটোৱে জানো যে পুলিচক যদি নিদিয়ে, তেতিয়াহ'লে পুলিচে আনিবলৈ দিব জানো? সেইটোতো নহয়। আপোনাৰ ঘৰৰ পৰা কিবা এটা বস্তু আনিবলৈ দিব জানো আপোনাক নোকোৱাকৈ? সেই ঠিক তেনেকুৱাই পুলিচে, আইনৰ মানুহ ক'ব লাগিব, তেতিয়াহে দিব সিহঁতে। আচলতে এই কাঠৰ বেপাৰীটো আপুনি নাম জানে নেকি? কাঠৰ বেপাৰী নাম নাজানো মই। মানুহটো ক'ত আছিলে ন? অ, নাম নাজানো। নহয়, মানুহটো ক'ত আছে? এই কাঠৰ মালিকটো? এইটো কাৰ কাঠ তাকো নাজানো মই। নাজানো, মানে না। তেনেকুৱা থৈ গ'ল? অ, মই নাজানো কিন্তু। কাৰণ এইবিলাক বস্তু মোৰ এইটো আগে পিছে নাহোৱেই মই। খালি শব্দহে পাওঁ যে গাড়ীখন আহি আছে, গৈ আছে, লোড হৈ আছে, শব্দ পাওঁ আৰু। Puthot adunthu abirta arjupon sinang. Assistant teacher Rina Panika amethang asai chedamdedet. Lakha 21 Borjan constituency angkang Upper Hatoka LP School ningkan 1952 aningkan si kepangni ponlo. Pining students atum amen kachethapon aphai kadokave bang 77 do lapen lo thanbang aphai bang kethom do. Headmaster Horen Tisso pen keduk kesung alam nangkapachinidun ke Assistant Teacher Rina Panika ke ningkan 2023 aningkan si labangso school along nangkejoin lapen nangkejoin aningkan ke class kevang attendance ta ninivet. Pining ningkan 2024 aningkan abang ke zero attendance lang SMC penta Bokajan Educational Block Office along phongthom anlo alangli aphuthak lo kepidam bonta thangnat a-reply ta ave. Class kevangve ta ningkan hini ke chokthupo lasi, laso aphuthak prapjin pen authority atum kamatha parsik asonte mesenji pusi nangpachinidun. News Desk Report, The Leading Site News. Aphrang ke itum aphan sirsi kardom pajirlo. Neli school along keduk kesung. Ada si chini nangtum aphan than kapajirlo. Ya. School along ke staff abang ke bang kethom mo office ami Nut Rina Panika pu Adivasi labang ke kedamtang Gunotsav aphrang arnisi nini vang pen. Nangpulo ta vangvepin. Lalu ta. Pining ke avepin? Pining vangvepin na. Oh. Pachini abang ke ni ko-an lo? Nini. Nini vet. La, la. Oh. Complain pidamlo ma nang? Complain ke nelitum block along ke batai thom ni pidam lo. Office me a-reply ta me longle. Nangpipi. Oh. La, la. De nangli lason phone pen kachingki aphan kabor-i do ma phone pen sang. La tame ili phone kori pa ala nangdeng pa RMC ne keso lapu labe pupo lapu anam. Oh. Aya tang vang vang lo. Adormaha ke chedeng-ik bom ma nangli? Adormaha ke hala dak adormaha ke papi kita ji aphan si block along application pidam dam asai pine pipine lake chini-un-e jalan tal. Oh. Village assistant atum abang ke papi longlelo aphan si pu. Arlo abang chini-un-e jalan. Lasi nangli kopilo angsong aphan pachini aphan ning hang ke? Oh, angsong aphan mane pachini abang lalo. Lason na, laso baideo aphan abang ke mane along pek siri tarik si apni tulong ma ako akim teacher nangkothai asonte ni sei biya. Sa lapen ke? Lapen ke ini dolang la, building isi building do la, election use dar sa building abang la kami. Ting ma vepinlo, arve ri prap. Lasi, la sami prapjin pen council ahin pen, ini bonai asonte pu ya lo pu ya. Lapen la school along sami boundary wall sami avedet pen ajok thengpi thengphrang is sami chelong chelong chulap bela ti lasi boundary wall ta yang pi asonte pu ya lo. La hala additional room lata patangdedetlo lata. Labangso additional room ke ningkan ko-an pensi nangli chinidun ta ningkan ko-an bak doji laso? Ningkan mane halaso ningkan ke dopo hala aphrang hala Longri Timung sir kedo si hala foundation nangpi pen laso kim pen la. Pen ningkan mane. Ningkan 18 an dopo. Ne lata. Dopo. Puthot adunthu abirta arjupon sinang. ACF Proholan Kro kapinkhat pon ateng pen puthot kanghu athengpi Langkhang Forest atum pen kenep ponlong. Socheng Dhenta constituency kaparlo Parkup Pahar Forest Range angkang Langkhang Forest abit arlo along thengpi kenep pon. Kanghu athengpi do-o pu pherangke atum ACF Proholan Kro aphan birta pisi athengpi tame mohor ne pen mohor tame pipon. Laso ateng ACF Proholan Kro ta Karbi Anglong athengpi thengphrang kachinghon-o ajok tongsekot pen Langkhang Forest abit along staff atum aphan birta pisi staff toisi bangso athengpi endamdet pen mena forest asai hem an chevandetlo. Lapuson asai tongsekot pen sai kedeng pon apot ACF aphan chorovek nangji puta cheroktok arat atum pen ningje pon. Socheng Dhenta pen Joyson Terang Dini report, The Leading Site News. Ladak pen ke kalanglo, alang ACF sir abang itum aphan staff atum aphan phone nangkolo, hadak thengpi stock do tangho pulo, laso 19 tarik ajo. Lasi nelitum kadokave staff pen damsi laso athengpi vanlo lasi. Lasi athengpi ta non lahenlo, athengpi ta, lasi athengpi ta do-e, alang Batam angse hema alis bona athengpi abangke ta phanta ke kali. Didi. Kedamtang apor ahut ke penang an la thengpi kanghu atum do. Puvoiphit sitame non abangke kekom ason ma mate ansose ke-ongthu ason lo nanglitum ahin pen than ik tha. Lake aphrang pen ke non ke thengpi ke kekom ateng lo. Aphrang pen ke chumpiklo thengpi, dak abangke non ke hala staff ta asapso ong muchotlo, staff duty kedam ta asapso strict muchotlo, nelitum kedam kadokave pen ta. Lapen non thengpi ke kedampo abangke gari gari pu abangke kave si ke-onglo. Te nani nani aphak chinidunde abang ke chinidunde le. Sitame kave si ke-onglo dak nelitum duty pen ateng pen ke. Kalanglo nelitum staff kekom pen ateng pen pute tovar aphru ta dopik, lapen office ta gari ta ave, emethang gari pensi ahut pen ke duty kedam dam. La duty kedam dam ta halason nani tangho mami rong atum pen information vangpo, sitame nangthan thanpo, lason pen pupo, ahut pen ke emethang gari kave ajok pen phudundedet ahut ta dodo. La gari kave pen ajok iklo hela abangke. The Leading Site News pen kepaklang pon abirta lapu-an si kangton pon iklo, dome thakme, kardom.